Pronto fammi chimiche? C'è chimiche Ma che c'è chimiche? Fammi chimiche No guardi, io sono un telepiattista eh Ciocco Anche questa sera ce n'è un altro, un battepari Che voleva un domicilio? Si si, la voleva a casa Senti, ma che ti porto? Un bonzo, vai Un bonzo, piatto o un palino? Ma che fa, mi prendi per il culo? Un palino che è la rosetta, quella tonda Anche perché io sono un telepiattista Eh, mi dispiace Ma che vado a casa? Attizzare la curvatura della terra da un simile Io vedi fammi chimiche Dalla finestra e lo metto Ma bimbo di bupulini che ti porto? Tu mi ci metti Uno strato di insalatina Eh? Eh? Carre E salsa fammi chimica Io sto a Tizzana Inventa la salita tu stai? La salita è un imbroglio Si si si, fa una po' lunga Vai, vai 20 minuti e si arriva Socio Andiamo, lascia da fondo vicilio Socio Ma lo sai che questo c'ha ragione? Forse Ascorta Baffuma un po' di questa Insieme al tuo micoterapeutista Vai Io La curvatura della terra Io me l'ho vista Vabbè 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 Vabbè